A'hneiv zorqv yie cien hnamv nyei dauh dauh yietc zungv mbuo Iu-Mienh muoz-doic caux wuov janx cien-zeiv fai mienh muoz, meih mbuo yaac haih muangx yie mbuo Iu-Mienh waac nyei wuov deix. Yietc zungv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun kuv ziangh hoc, kuv hnoi bun yie yiem naaiv duqv buatc taux yietc douc Ging-Sou weic njaaux yie zorc taux yie nyei maengc, bun yie hiuv duqv gorngv hnangv nor deix taaih mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh. Liuz hnangv nor haih gamh nziex mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh laengz nyei fuqv yaac bun mbuo yaac hnangv nor haih duqv zipv ninh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Aengx mbuo maaih deix mbuo hnamv taux gorngv Tin-Hungh maiv bun mbuo duqv naaiv nyungc duqv wuov nyungc, mbuo tov nyei Tin-Hungh yaac mv bun. Hnangv haaix nor la'haic, naaiv deix yietc zungv se mbuo baamh mienh ganh ei mbuo nyei eix, ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei oix, mbuo oix duqv nyei, mbuo oix longc nyei mbuo mv duqv nor mbuo ziouc ziau naaic haiz maaih deix yaac ndortv hnyouv, maaih deix yaac wuov cuotv Tin-Hungh la'haic maaih nyei oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie oix dorh naaiv i ziex yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo mangc taux Tin-Hungh laengz nyei waac bun taux mbuo yiem naaiv baamh gen seix zaangc, dongh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac naaic ninh mv bungx ndortv. Liuz bun mbuo sienx nyei mienh, bun mbuo maiv namx hnyouv, mbuo nyei sienx fim yaac maiv mau njiec. Hnangv naaiv mbuo daaih caux jienv yie koi Ging-Sou yiem naaiv wuov I^saa^yaa Sou, I^saa^yaa oc, I^saa^yaa Sou 55 zaang da'10 yiemc mingh taux 11 yiemc, i yiemc naaiv oc, i yiemc Ging-Sou. Aav dangh mbuo mingh mangc deix Tin-Hungh laengz nyei waac bun Apc^laa^ham daaih beiv taux naaiv oc. Hnangv nor mbuo daaih mangc caux yie doqc naaiv I^saa^yaa Sou 55 zaang da'10 mingh taux 11 yiemc, yiem naaiv sou-pin 1068 wuov pin jiex mingh 1069 wuov pin, yiem naaiv i yiemc Ging-Sou, yietc yiemc yiem zuqc yietc bung pin sou-pin fai sou-minc naaiv mingh orqc. Hnangv nor mbuo daaih mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou njaaux taux mbuo haaix nyungc jauv, njaaux taux mbuo Tin-Hungh laengz nyei waac bun mbuo hnangv haaix nor. Naaiv ninh mbuo taux I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo biaux nzaanx nzengc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^yaa, mbuox ninh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic, meih mbuo oix nzuonx duqv meih mbuo nyei deic-bung. Maaih deix I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo yaac fih hnangv nyei maiv sienx orqc. Naaiv yiem naaiv hoc-dauh gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv ceix en bun zuangx mienh, bun zuangx mienh se bun I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo biaux nzengc cuotv nduov zuqc wuov Mbaa^mbi^lon gunv jienv ninh mbuo fai ninh mbuo biaux cuotv nzengc orqc. Liuz mingh ninh mbuo naaiv norm ziangh hoc Tin-Hungh gorngv ninh mbuo oix ceix fuqv ceix en bun ninh mbuo aengx duqv haih nzuonx mingh duqv ninh mbuo deic-bung yiem. Ih zanc mbuo mangc buatc yiem naaiv yiemc Ging-Sou mbuo doqc liuz dangh mbuo daaih gorngv ninh nyei eix leiz orqc. 10 naaiv yiemc naaiv hnangv nor gorngv, mbiungc caux sorng yiem lungh duih njiec, yaac maiv daaux nqaang nzuonx taux bun ndau ndorn. Tengx nyim gu'nyaah ziangh biouv bun haaz nyim nyei mienh maaih nyim haaz, bun nyanc nyei mienh maaih laangh ziqc. 11 wuov yiemc, yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac se hnangv naaic, maiv baeqc baeqc ndortv, zungv ziux yie hnamv nyei jauv zoux, yaac ziux yie paaiv mingh nyei za'eix zoux ziangx. Naaiv yiemc Ging-Sou, naaiv deix i yiemc Ging-Sou se gorngv daaih beiv taux gorngv, 10 wuov yiemc ninh se gorngv beiv orqc. Ninh gorngv sorng mbiungc yiem gu'nguaaic lungh duih njiec daaih hnangv, ninh mv faaux nzunc aqv. Liuz ninh duih njiec ndau, bun ndau yiemx ndau ndorn, bun mbiungc wuov bun ndau nyei nyim, ga'naaiv nyim orqc, mbuo nyei ga'naaiv zuangx nyei ga'naaiv nyim fai lopc zaangc nyei miev fai ndiangx nyei haaix nyungc ga'naaiv nyim, ninh haih guqc nyaah, haih cuotv, haih bun mbuo maaih laangh ziqc, haih bun mbuo haih maaih wuov lopc zaangc nyei ga'naaiv daaih longc. Liuz aeqv, se gorngv ninh mv bun mbiungc njiec nor, mbiungc yaac maiv maaih mbiungc nor ndau nqaai daaih ziouc nyungc-nyungc ga'naaiv yaac maiv haih cuotv. Ndiangx dongh wuov hlo nyei fai miev cuotv daaih ziangh jienv gox nyei wuov deix ninh haih nqaai daic nzengc mingh. Liuz Tin-Hungh bun naaiv deix mbiungc njiec daaih ninh yaac mv siou nzuonx, aengx wuov mbuo mv buatc ninh njiec daaih ninh aengx ziouc wuov nzuonx. Ninh yaac mv naaiv ndau ndorn nzengc mingh cuotv mingh cuotv ndiev, guaatv jienv cuotv ndiev ndoqv, cuotv ndiev wuov gapv yietc diuh ndoqv gapv jiex domh ndoqv, domh ndoqv gapv jiex domh suang, domh suang gapv jiex wuov domh ndaaih, domh ndaaih ziouc mingh gapv jiex wuov domh kuaaiv mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo mv buatc ninh nzuonx ba'guaaic lungh. Liuz Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh gorngv, Yie gorngv nyei waac naaic fih hnangv nyei. Yie laengz nyei waac bun meih mbuo nyei fuqv naaic, meih mbuo oix duqv nyei naaic, maiv haih nzengc, maiv haih daaux nqaang. Yie laengz liuz, yie mv huotv nqaang aqv. Yie laengz liuz, yie mv zeiz gorngv yie mv zoux. Naaiv mbuo buatc taux maaih camv nzunc nyei yiem naaiv. Mbuo buatc Ging-Sou maaih ziex ziex norm dorngx laengz jienv Tin-Hungh oix maaih, oix bun mbuo maaih duqv naaiv nyungc fuqv, duqv nyungc fuqv. Liuz mbuo daux gaux, mbuo qiemx longc, mbuo ziouc gorngv buatc Tin-Hungh yaac mv ceix bun mbuo. Liuz naaiv maaih deix naaiv mbuo buatc taux dongh naaic deix naaic. Mbuo ni mbuo zaah mangc gaax mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Naaiv yiem naaiv Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaiv ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Dongh ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei ziangh hoc, dongh mv deix ga'naaiv naaiv Tin-Hungh laengz naaiv ninh mbuo ziouc mv duqv aqv. Liuz mbuo fih hnangv nyei, se gorngv mbuo laengz, Tin-Hungh laengz waac bun mbuo oix duqv fuqv, oix duqv nyungc-nyungc tin-dorngh nyei guoqv fai duqv haaix nyungc naaic mbuo wuov mv muangx, mbuo huotv nqaang, mbuo daaux nqaang nor, Tin-Hungh bun mbuo nyei fai? Tin-Hungh mv haih bun mbuo oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz nyei waac ninh maiv oix, ninh maiv zeiz laengz liuz ninh aengx daaux nqaang hnangv naaiv deix ninh gorngv mbiungc-suiv sorng naaiv nor, ninh mv daaux nqaang, ninh daaih mingh hnangv. Ninh laengz liuz ninh oix mingh taux ziangx. Naaiv ninh gorngv jienv mingh yiem naaiv 11 yiemc naaiv oc, ninh gorngv, Yie nyei nzuih gorngv cuotv se Ziouv Tin-Hungh nyei nzuih. Naaiv I^saa^yaa duqv gorngv, gorngv se Ziouv Tin-Hungh nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac. Yie nyei nzuih gorngv cuotv nyei waac se hnangv naaic, maiv baeqc baeqc ndortv, zungv ziux yie hnamv nyei jauv zoux, yaac ziux yie paaiv mingh nyei za'eix zoux ziangx. Naaiv mbuo buatc maaih camv nyungc eix leiz yiem naaiv mbuo gorngv taux nor maaih camv nyungc nyei. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo, ninh laengz nyei fuqv bun mbuo dongh yiem naaiv seix zaangc mbuo oix duqv nyei haaix nyungc, ninh oix mbuo oix longc nyei haaix nyungc, Tin-Hungh ninh laengz nyei ninh yaac oix bun mbuo duqv ziangx. Liuz se gorngv nduov ninh laengz nyei, ninh gorngv ninh oix mietc naaiv norm baamh gen, liuz haaix dauh maiv sienx ninh wuov deix oix zuqc siouc dongh wuov ninh gorngv ninh oix bun douz daaih buov naaiv norm baamh gen mietc nzengc, mbuo yaac mv sienx naaic. Dongh naaic deix naaic mbuo yaac maiv haih duqv. Liuz mbuo se gorngv mbuo mv sienx ninh nyei mienh, mbuo yaac mv haih duqv. Dongh ninh gorngv ninh laengz jienv bun yietc norm dorngx tin-dorngh nyei guoqv nor oc, bun mbuo yiem naaic nor. Liuz naaic mbuo yaac mv sienx nor, mbuo yaac mv haih duqv. Naaiv mbuo daaih mangc deix nyungc zeiv yiem Apc^laa^ham. Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham gorngv, Apc^laa^ham aac, yie oix ceix fuqv bun meih, meih oix maaih dauh dorn. Mv baac Apc^laa^ham mv sienx nor, ninh haih duqv nyei fai? Apc^laa^ham sienx nyei, mv baac ninh nyei auv, Saalaa, naaic mv sienx. A'kuv jatv oc. Liuz nqa'haav ninh nyei auv naaic zuov lauh nyei, mv buatc Tin-Hungh bun ninh maaih gu'nguaaz, mv buatc bun ninh maaih wuov fu'jueiv. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou 18 wuov zaang wuov, ninh gorngv Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz waac. Laengz liuz nqa'haav, wuov Apc^laa^ham nyei auv, Saalaa, naaic ninh haiz, ziouc haiz maiv duqv, mv buatc duqv, mv buatc Tin-Hungh ceix bun ninh. Liuz aeqv, ninh nqa'haav, wuov ninh mbuo ganh laaic duqv nziex Tin-Hungh oix laengz bun nyei naaic mbuo oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc zoux cingx haih duqv. Yie naaiv sin nqaai mi'aqv, mv haih maaih fu'jueiv aqv. Nziex yie oix zuqc zoux cingx haih duqv. Liuz aeqv, ninh mbuo ganh baamh mienh longc ninh mbuo nyei eix. Maaih ziangh hoc mbuo baamh mienh mbuo oix duqv fuqv haic, mbuo ziouc buatc Tin-Hungh laengz nyei waac yiem naaiv Ging-Sou laengz jienv bun mbuo wuov mv haih ngorc, mv haih daic, mv haih maaih nduov, mv haih oix duqv naaiv nyungc duqv nyungc, mbuo ziouc mv buatc nor, mv buatc duqv, mbuo ziouc mbuo ganh longc mbuo ganh nyei za'eix, daav mbuo nyei za'eix daaih zoux. Nziex mbuo mv zoux, nziex Tin-Hungh cingx mv bun. Yiem naaiv yie haiz maaih dauh fin-saeng oc, mv zeiz gorngv wuov jiu-baang mienh, maaih dauh fin-saeng njaaux naaic gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei, mbuo oix zuqc njiec buoz zoux. Se gorngv mbuo mv njiec buoz zoux nor, mbuo m'daaih mv haih duqv. Se gorngv mbuo nduov youv zuov hnangv nor m'daaih mv haih duqv. Liuz aeqv, maaih deix naaic ei jienv naaic deix waac zoux, mbuo ziouc longc qaqv nyei zoux, ndortv qaqv nyei camv nyei zoux jienv mingh. Liuz aeqv, zoux daaih mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei zoux Ziouv gunv mbuo, mv longc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo longc mbuo ganh nyei eix zoux, maaih deix ziouc wuov zoux gau ziouc wuov mau njiec, ziouc maiv haiz duqv Tin-Hungh nyei fuqv, ziouc haiz mau njiec, ziouc namx hnyouv gorngv naaiv Tin-Hungh maiv zeiz hnangv meih njaaux naaic nor bun yie mbuo. Tin-Hungh maiv oix, maiv haih bun yie mbuo. Ninh ziouc maaih deix ziouc wuov namx hnyouv mv sienx Tin-Hungh yaac maaih nyei oc. Liuz yiem naaiv Apc^laa^ham nyei auv, Saalaa, yietc fih hnangv nyei. Ninh laaic duqv nziex oix zuqc njiec buoz zoux cingx daaih haih duqv. Liuz aeqv, ninh njiec buoz mingh zorqv ninh nyei nouh, ninh nyei nouh bueix hnangv. Mv baac ninh zorqv bun ninh nyei nqox longc nziex yungz duqv fu'jueiv daaih weic div ninh, bun ninh benx ninh nyei buonc. Liuz mv baac Tin-Hungh maiv zeiz hnangv naaic zoux. Tin-Hungh bun wuov Haagaa maaih jienv fu'jueiv, maaih jienv ga'sin nyei ziangh hoc, maaih jienv gu'nguaaz yiem sin nyei ziangh hoc, ninh haiz ninh ga'sie hlo, ninh ziouc haiz ninh maaih gu'nguaaz. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc mangc piex ninh nyei ziouv, Saalaa. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic maiv zeiz Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh maiv zeiz hnangv nor zoux. Tin-Hungh oix bun ninh ganh lengc jeiv nyei yungz cuotv fu'jueiv daaih weic nzipc ninh nyei buonc, benx ninh nyei buonc. Liuz aeqv, ninh mbuo laaic duqv hnangv naaic nor, ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh. Tin-Hungh bun naaic yiem naaiv jaax lungh ndiev. Yie haiz maaih dauh fin-saeng ninh porv mengh gorngv taux yiem naaiv jaax lungh ndiev, mbuo mangc Ging-Sou ninh yaac maaih gorngv taux nyei orqc. Ninh buatc wuov Haagaa naaic cuotv daaih, naaic dauh dorn, I^saa^maa^en naaic cuotv daaih, nqa'haav wuov mv gaengh cuotv ninh biaux jiex ninh nyei ziouv, Saalaa naaic zoux doqc ninh. Nduov wuov, ninh mangc piex ninh nyei ziouv, liuz ninh nyei ziouv naaic mv haih fungc zoux. Mingh gorngv mbuox Apc^laa^ham. Apc^laa^ham gorngv, naaic se meih nyei, ninh yiem meih nyei buoz-ndiev, ninh daaih benx meih nyei nouh, meih oix zoux haaix nor zoux. Liuz ninh zoux doqc bun wuov naaic Haagaa, Haagaa yiem mv duqv. Haagaa biaux oc, biaux cuotv buangh zuqc Tin-Hungh nyei fin-mienh njiec daaih buangh ninh. Liuz mbuox ninh gorngv, meih naaiv dauh fu'jueiv cuotv mbuox, nduov duqv daaih oix zuqc cuotv mbuox heuc I^saa^maa^en. I^saa^maa^en liuz aeqv, mbuo cuotv naaic dongh naaic jauv mienh naaic, ih zanc naaiv deic-bung lungh ndiev dongh naaic jauv mienh, ninh mbuo gorngv taux maaih m'jauv mienh naaic, caux jienv yiem naaiv baamh gen nyei mienh, dongh wuov ninh mbuo, wuov zaangc Tin-Hungh fai Yiutai Mienh naaic jauv naaic, ninh mbuo naaic deix i jauv mienh naaic, ninh mbuo cuotv daaih naaic, I^saa^maa^en caux wuov I^sakc nyei zeiv-fun naaic maiv haih horpc oc, maiv haih horpc naaiv lungh ndiev weic zuqc Tin-Hungh houv waac bun naaic I^saa^maa^en, gorngv ninh oix ceux lunc, oix mborqv naaiv lungh ndiev, oix hoic naaiv lungh ndiev zoux waaic jienv mingh. Liuz aeqv, lungh ndiev mienh yaac mv maaih baengh orn, mv maaih taaix-baengh. Ih jaax nyei ziangh hoc naaiv mbuo buatc wuov I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic, nduov wuov I^saa^laa^en deic-bung naaic, ninh mbuo mborqv jaax weic maaih jauv mienh naaic, nziex dongh naaic jauv mienh, mbuo ganh hnamv nziex dongh naaic jauv mienh, mv baac jauv mienh naaic ninh mbuo zaangc nyei wuov, nziex dongh wuov ninh mbuo zaangc wuov Mohammed fai haaix nor wuov oc, zaangc deix mienh zaangc dauh ga'naaiv nduov wuov ninh mbuo zaangc naaic Hồi giáo, mbuo nyei Việt Nam waac heuc Hồi giáo fai naaic oc. Naaic ninh mbuo caux wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai taux Yiutai Mienh zaangc nyei leiz naaic maiv horpc yietc deix. Ninh mbuo kungx oix ceux lunc zorqv wuov baeqc fingx mienh hoic baeqc fingx mienh la'haic, liuz zoux bun nduov wuov I^saa^laa^en Mienh naaic nyienz maiv duqv oc, nyienz mv duqv, ninh mbuo ziouc caux jienv mborqv jaax, maaih mborqv jaax nyei jauv cuotv. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz nyei waac maiv haih bungx ndortv. Ninh laengz liuz, m'daaih yietc liuz yiem nyei, ninh mv huotv nqaang. Naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz bun I^saa^maa^en hnangv nor, I^saa^maa^en gengh nyei zeiv-fun naaic cuotv daaih caux mbuo lungh ndiev mienh naaiv gengh mv horpc. Ninh daaih maaih jienv naaic deix sic camv jienv mingh. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei ong-taaix taaix ngaeqv, Apc^laa^ham. Apc^laa^ham naaic ninh laengz bun I^sakc daaih bun ninh cien benx ninh nyei cien dorn, nzipc ninh nyei buonc, hiaangx ninh nyei buonc. Nqa'haav Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh mbuo. Saalaa gox haic aqv, mv baac corc aengx maaih haih maaih fu'jueiv duqv I^sakc daaih. Liuz mbuo buatc mbuoqc horngh haic nyei sic. Naaiv ih jaax yiem naaiv siang-ngaengc waac, Tin-Hungh laengz jienv yiem Laauc Yaangh Sou ninh laengz jienv gorngv, ninh oix bun siang-lungh siang-ndau, oix maaih tin-dorngh nyei guoqv, oix maaih deic nyuoqc. Dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh, ninh oix bun njiec deic nyuoqc. Haaix dauh mv sienx ninh wuov deix, ninh oix bun wuov douz daaih buov mietc naaiv norm baamh gen. Wuov deix ninh mv siou nzuonx tin-dorngh, mv siou nzuonx tin-dorngh. Dongh wuov haaix dauh ei jienv ninh nyei waac zoux yaac sienx kaux ninh wuov deix, Tin-Hungh oix siou nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, maiv zuqc njiec deic nyuoqc, maiv zuqc njiec yiemh gen, maiv zuqc njiec wuov douz-koiv, maiv zuqc douz buov. Liuz mbuo mv zuqc siouc kouv. Yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, yiem wuov Laauc Yaangh Sou, yie oix louc gorngv yiem wuov 21 zaang wuov, tin-dorngh nyei guoqv mv maaih mun, mv maaih kouv, mv maaih you-nzauh, maiv maaih jiex yietc nyungc. Dongh wuov baamh gen mbuo ih zanc mbuo maaih mbuo buangh nyei kouv naanc naaiv deix yietc zungv jauv naaiv mv maaih. Tin-Hungh oix bun naaiv norm fuqv mbuo. Dongh wuov haaix dauh sienx kaux ninh nyei mienh wuov deix oix duqv norm fuqv. Dongh wuov mv sienx wuov deix maiv haih duqv. Liuz aeqv, mbuo, dongh wuov mbuo sienx kaux nyei mienh, mbuo sienx deix, mbuo mv sienx deix nyei wuov deix, tov mbuo mienh muoz, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx. Hnangv Apc^laa^ham ong nor, ninh sienx taux daauh taux mueiz, Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun ninh. Tin-Hungh laengz liuz ninh nyei waac, Tin-Hungh gengh zoux taux ziangx. Liuz dongh wuov Saalaa maiv muangx, maiv ninh muangx nyei mv baac ninh laaic duqv nziex oix zuqc zoux. Liuz mbuo zoux nor, mbuo ziouc haih dorngc maaih ziangh hoc mbuo zoux nyei sic. Mbuo laaic duqv horpc Tin-Hungh nyei mv baac maiv horpc Tin-Hungh wuov deix, mbuo oix zuqc guangc. Mbuo hiuv duqv gorngv, dongh wuov maaih mienh Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh ninh daaih mbuox mbuo, nuqv mbuox mbuo wuov deix, mbuo oix zuqc muangx, mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih zoux horpc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbetc jienv mbuo nyei hnyouv zuov jienv dongh naaiv norm siang-lungh siang-ndau daaih nyei ziangh hoc, mbuo haih duqv mingh yiem naaic. Liuz dongh wuov deic nyuoqc douz haih zieqc mbuo nyei wuov deix dorngx wuov, mbuo maiv zuqc mingh naaic. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh laanh laanh haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, dongh wuov Tin-Hungh laengz jiex nyei fuqv. Tin-Hungh laengz liuz tin-dorngh nyei guoqv wuov, mbuo haih duqv bieqc naaic yiem naaic, caux jienv mbuo yietc zungv duqv buatc doic. Dongh wuov mv sienx nyei wuov deix, tov meih mbuo maiv gaengh zaih, mbuo zuqc dongh wuov maanc hnamv goiv hnyouv daaih sienx kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, laengz liuz nyei waac maiv haih daaux nqaang wuov dauh Ziouv, ninh maiv huotv nqaang, ninh oix zoux taux ziangx wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih bun mbuo haih duqv zipv yietc liuz nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih maiv zuqc dongh wuov douz-koiv nyei douz zieqc mbuo. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.